Gospod Željko, Da? bi vi tudi mogoče malo jodlal? Joj, ne znam, ja sam pojao nešto. Idem ja samo skočiti. Ne, čekaj. Kaj budite tukaj? Ajmo, no niš gledat, produži, ajmo. Voziš. Bravo, aha, i? O, ne mogu vjerovat. Nikad nisam vidio uživo ženu da tak nešto priča. Super je. Znači, zvuči kao moja žena, samo što moju razumijem, a ovo nisam ništa skužio. Ista brzina, ista visina. Ista brzina. Zašto kad si došao večera, zakad nisam imao 1 sat, ne, nego si došao u 2, pa kaj me onda pitaš kad znaš, znaš, ista ta brzina, samo nepoznat jezik, to je dobro. Poskusimo, gospod Željko. A ste Pa v redu? neću dizat utege, kaj me diraš? A ste pripravljeni? Je. Bova poskusila nekaj drugega. Mal grlo gor. Kaj je to? Kaj je to? Rakija. Vi kažete rakija. Kaj izvana vi pijete rakiju, mi pijemo unutra. Ne, najprvo od zunaj, potem pa bova poskusila. Je boljše? Je. A ne da je boljše? Ni bilo v redu. Deva še enkrat. Baš pokurim oko. Željko, bomo pol zmasirali z rakijo, v redu? Može. Pejva še enkrat poskusiti. Jolalauri, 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 jolalauri. A bo šlo? Bude. Jolalauri. Ko fuša tam? Fantje, ne fušat. Jolalauri, Jolalauri. jolalauri, Jolalauri. jolalauri, Jolalauri. jolalauri, Jolalauri. jolalauri, Jolalauri. jolalauri, Jolalauri. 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 Ja. Željko bi brše, ja, bravo Željko. Evo, diploma, ekspert za jodlanje. Bravo. Dobro, koja je tajna? Jodlanje je nepravilno petje, s tem se ne sme pretiravati, veliko hitreje se glasilke utrudijo kot pri petju. S kim bi od hrvatskih pjevača rado zajodlal? Mogoče res z Oliverjem Dragojevićem. Opa! Dodaj.